belai tong thok da ge ni gana ni ba yak kisoro bai munai lai gira de kisa hambai hinai kisa kebang sal miulo o conventional hai norok bai malai ni jora kahaman ka norok no belai kabu khatang ka sini Bishramganj Diocese, Amarpur Diocese, Agartala Diocese, Monogat Diocese, Jampui जिला और ठीक है ना खोआई मिशन प्रोविंस टेलीब्रे मिशन प्रोविंस नरक जतन बेलाई कष्ट खे फाइलाई जाका नरन नगुई बेलाई खाबा सावो दाई कक्तो नखाबाय हाबाय गोबां मनंका आइपानो जरा 10-15 मिनिट किसा नरनो कक खौलै सावानो नाकुमन कक गसारि रवानो तामका आबन सकां नरक मुक्ति फाइजाकनाय सि आबन बागै काइसा कक सावैनाय ini convention theme ni kok ter sawe narakno hamari de siwana ang jara wo okok no YouTube bo khana narong baksa kada khana ga saimia kho abu ka kesini age ni raja rang ni ko narong baksa ni de moholo thakana salsa khana ri do kahama ke Karena ada ayat kisah lagi na, kunjung kasih bik kenai, mau kalau kotor kenai, mau kerang kotor nggak setuh, oke, salsa tamleng kahmale, sini bubogra, nawar thanda, saya bagi ni mohoro bung baci bernya baginya, okorna thangna naiman jorapo, kano bo ongkoi thana sakang bini aroni gate man gate o murungai darwan no hai huni singka po o darwan sa nang hanu sala dunia ni jotto ni tekto tong thogya bara bubung na huni singka po kaba a darwan sa gate o murungai sa bokoro kuwe haki saka po Bubakra Abuba Hina musong pro Maki ang man se zotto ni tong kese na bla Tekto kotrong na bla Ni kan po Ang kanang bubakra sazi ang gay Muso Nang ano mo hagi na koksa Te halkanin may kokri keda Hina musong man na tektong na itong Ano po diwi Kulit kalangit hangka po Ang kay Bobo graba, rongono bertanda sai tongte thangte, ayang kuna bagai sohu janle, aprong kaki bobo gra atong sakina busangsa kande, mungkano artang kanyai ayang para bobo borok tongo, karung bobo moharas bayi asal borok kong nani tongo, mungkano bobo gra tongi mansa hai bobo gra hai tong kapo, dong kosto mansa deh. Ayah gue ngantai jompo, maka mau tamu klien dotro lu tu sutu di henai pudi kapong, pudi pai kulo mote teka kasoi tanginya patro kapong, aku lo ke bohan hai darwan pai siapa siapa, darwan, hari nungkok sawan apa tik nuruslah, hina bu songkro jorot asal ini kian ni baik tek tu kerinyo ni nama thino misalkan ai keno agi sini raja maharaja ro oh hawo tonglang mani babu kaitur ni hamari bai sono kaitur jora kaham rekha kaitur no khulong dani amen praise the lord angka tabo gawang mako sajang nai pongmarang no
asal saya woi norong no belai ki hambai sini joto kai tuni seling ro norong joto no norong kasi bekia norong saya nengye ke convince woi rang dekha motor pandak lai tongo abrong ki balai kapang kasrango da hayung genangai norok no tei srengai tongo amen bodi magai norong balai kucing tha dia kasih ko o jaga kotor ma omno kai tersungno rekha tabo jaga kotoro norong baksa football lok thangon norong balai kuci ang jepro dillio tongo pori oi apro chini compound beskango kotor ma jaga kasih tongo aroni pondit dok aru fa phayo apro ang mai wan sugo oro bahai ka seja kotor kong nargi ma apro ni ima kai tersungno sino jaga urekha amoni bagai dorong belai kucing na dorkar tong na dorkar pal ke ketang tongsak kai ternoi o samong tangdi te anti kisila sini puila ni metropolitan bini hik boro phainai sama hamri dekha bo thangai sini bishop no metropolitan kabi ko saka sini brother Onil bini borong bagai bo jaga na ngandai 6 bosor khop samong klaimang o jaga no kai tersung rekha bori bagai norong khasi mani bagai ang balai kuci te tongthok te thina belai kuci no hori tongo awas kai sakom tai kai to norong no hamari klai tong the khapani taku bokro norok sai miana sini topan borok besek borok kaha ang kuring ne ke holim dia wo tai sini motha ombo sini charge culture no ikrengja boni bagai kaito norong na asake naik thok laikya obon bagai tai norong na hambai rewaya norong ka sini bekai bisini kolejaro amen sini dil ka tukra sini galai hamjak sumani pholani besaro sini taklai convention ni theme balai ka ham ka natha o theme ke kai torno naituk nani sang asat bisi tabok 30 years sang khabile waris chancarso tamri bagai sang kai torno naituk nan na abas kaisha salbrum sengtai oron thangbo sengtai te akok no pokna kok rei kai kin kok tai samani subra yang no kia bini phanno sawai mana ni saituk di bini mukhang no nai plemang tong di bini mukhang no nai plemang tong di tabung na harti norni mukhang no ang nasimang tong na busungo o mukhang no nukyani busu khayo tabung noro adago tabuk sakani mukhang no tungo norong sarigo hungkano tension hungkano nogula tiaba kai torni mukhang no seng nai togui tongo nabo belai na kukmani pokno monmai khapan taku bukuro kai torno nai tukdani kokno seng belai hilik ke mana lanyai ma khosa lanyai tam ke nini thinang tongo nini besabot ni thinang tongo sini ketar mot ni thinang tongo abani bagai seng kaham ke sini pholani himmungo seng himimat thanai kaisa okok thaini okok ni phunuk mari hingga ke mose usagango ang bisabama mai silong ni phaikya ta kaisa ko silong hingga to belai jaga belai naithok ani metropolitan aro rohoka hambai dono tai tabang sini metropolitan on belai hambai aro rohamon bagai silong hingga keto seng tongma jaga to Humani jaga bo AC, samani jaga bo AC, tok nopo bo AC, bupang tola bo AC.
tong thoto dia ba orang ko te galai tungman ni moningage kai terna hambai aro ani logi phaini baksa tong silong ni o jaga wo tayasir north east ni sini leader phaigan rong noi tong kaisa ko nang nang busir nai man ko kam mo se je pro usaka ang phaikya ani ridok to sujaya ang Chhattisgarh thaka to 2 sapta Chhattisgarh tongai kono mote aro salni saltam tongka haina hai Agartala convention bai phaikya hongkai rito sona nangai hongkai sini biswabama thangnai yo bonogo tongpru nok ni sakawo ri sujangnai tuirok thikke rokha hongkai sakao thangi ri suisini hnai sar pake sominai ri kisa podoro soka ri patla sisiro go soka hongkai ang ri suinai actually atoi biang thano ang saimanya jepro ang ri suinai atoi no hosaka hokhibirika ang dalang sakawo atoi rong no dol ke thangnai besar thangnai hakoro naituk lai har tirok se naituk hakor angwanaka at penarok se dong ke biang ka hakor biang ti senthanai nang je kudi lai mani angwana ka otirok biang asa kudi ka biang thangai ang to sainia ba biang lam ka hakor biang bolo atirok je kudi lai cho sa ka thangai se cha ka naituk lai se borong se sikok man hadi hakor thangai je pulum baklai le cheng thanga do sengthang ka do nai baklai le suti lai kya ngana angwana ka ari Tirok suduno borong lai thanan hakor naitok na sibla ayo budak bucika ang baltina ti saru gir mase a tirok sa dong thanglai phena be ang ko bai dong khaisir thanglai wachel pulo sa puro ko sudi lai kya bapori nje ma tong siyo ngkano convention ko thanya mutman ka ari sini cere kone rok sikle rok sini adong songrok sini Paris Council bodi rok omen fellowship rok youth ni sini youth rok sikle rok bura buri si rok aborok mo haike kai torno nai thok ka hangka ba bari ka hamni kok sulasla amen ya ba kisa khorok puradi Abang bahkan ang belakang sasaka o team nama ni kait turun naituk nani tirok ko lama naituk ko higa bahin no sini lang mau kahame bagai kait turun ni mukhang naisri tongmoni naituk tongmoni kahame tu ba amen engka hai na hai a tei sui painai ri sadi painai kisah budok tong aja gawo dangdau to kami ni hai keriba ani sajak song rahim bekrisi borong buduk senglai tonglai jaka engke baksa buduk bisa balok abang saimalia ri koek lami penyai abang kisah sidang yang jokha bahanai a buduk no te kisah thon ke tan ke sotoni khawana engke ari rezarok bank ke sini business adrok lami mana ni hiligro konai khana thang nai mani khana nai dol siko o mayo tolasa kalai rekumo tang nge abu phoni tongka hai mo tam sele kalai thangong nasle nitya wa sa sotone budu kolok tongko hai khana nai mla so si thang kwa 2-3 bar aba hai kana buduk sokha hari osrai rong le hni che ma tong su hongko holo hongka mu cuma no ka yang sini monogat rogo tielembra rogo koi rogo yang sini kila rogo tuju rogo ayang bilonia sabdung rogo catuk seri rogo rasebari rogo yang sini bisang rogo jomboy jala gabodi rogo kumulongo mandayo tielembra rogo koayo simnawo sini believers ro baksa ana buduk kopon haiga putio kopon dong kezani
amkhang pujo tongo norong pujo kering ko conventional almost half crore ni bararang sebai norong mo hagi khaigala komo angkhanaka thanai che tebur khanai angkhanaka thanayo kaiton phane roite hamari man kahnai tebu sarnam pusong kahnai kudilai mon angkhanaka yapa pram daban bagai có cái sẽ có một sự khám phá đặc biệt của nó thấy pan thang trường cái tôi nói chơi khai sinh hay cái quá khổ trong đấy có được người ta phong đi amen cái tôi nói sẽ lên rồi anh ấy đang đang lên bút đúc phong mà hại ta phong đi phong kia đi bao nhiêu khó đi cái tôi nói bao nhiêu khó đi một thằng bao nhiêu khó đi dua phần bao nhiêu khó đi bujika yakti segar ke bujika ke Hongke, dia kasih apa? Omong ke ang om maso naik tu bilang ni kopsi. Ang tu fly de maso wai tem cara India guriu. Jepro Guwahati we fly. Guwahati শহর সারি থাকে hongke. Biang ni asal hazar sikle ro. Kasi hanya lama boto ko pulong sak la ya jaga-jaga ni gari batake matong silong thanan ang onek wana kata kali bisyo oro sabo tongoi sabo phayo jaga se o sikle kobor sare boras kobor sare ngai kasai halbra se to thangnai nong kana maya bini gan besatnai sini bung tam sangkumo Zubin Angkel Zubinda hanta, oke, sengkai Zubinda hano, sengkai jepro, angap pun diput hang tunggu, diput hang ke pura akhirnya ni kok kena ke sahabat Zubin saini ada sampai singar tiga ni kenal, Guwahati pura nira, berat jaga mombati sokza, sahabat mau tamu kasar, mai bermasalah diput hang mani, tren terus mai keroi. Aino mombati tilek guri lai jagman kab lai jagman pura Guwahati yo angwana ka o borok sabo o singer sabo diput hangisya angan mobile check lagya naiba Zubinda maya bini ekdum sur kahang kersera mungkin ang naitungon hangkau o Zubinda po sabo naikte nu ka khorok se belai famous borok philanthropy career musu banai ekdom dopana hamjak nai ulo ke tebo nai jang bono nai to ke bin somna kam ke sen ka sini pabon da har samna kurung bono kan kaham ke sinu eba Zubin gar eba Zubin dano kaham ke sinia dorong saimia na asama busuk sangati tabuk thano bini gano hari pagi sikro gari bagi bersabo. Tapi pakai saw hai nai neng busang neng musong kangke Zubinda bagi hai nai thai chen sai kena de lama wong kan neng seperti cina kiru patri. Asal ma, mungkin neng ayat tu jauh thana kangke Zubinda hanjing sirkok te neng neng jauh asal ma, asal ke borok ni bekal bisingo bohap ga. Bercik burang teng hancur kamu lagi yo. Mungkin ani pokok mau sekapan tak kau bukro. O Zubinda no, ang mobile lo naik tukte, bini somon yang pura kaham ke saiman ke seliman ka, aprang pokok pakok. Mungkin bini magano kisah sawi ngeja. Oh maya gini kemaro. Titam jen asam itu. Bo kok buru sab kamle. Dan mobile tanya popur bersab ka Kristen kan no kam bersab ka ulo ang wan suka hari angas smart cerai ang dai ko manusia sinyang ka ang tomong tamu ti jokot no kher kani bro o lai no ang dai ko manusia ka jang bai sai meng dong ka ang ni ji khu wana ka ok tamu ke mo se kapan tak ko korok siklai sirek ngara o Zubin no ang naik ke wi bini sawon ne pura sai man mahai nung bai a
sini motangnai Jisuno sabrum naik tu jongke nengbono teibu saimanai. Amen. Bonini labaran kana nengpo bai piar kainai di. Angtabo boyos omorong thanga. Angtabo kaitono teibo naisinayo. Kaitor kubunya belai nyai tho. Amen. Emne norok jotor belai nyai tho. Angke norok besang payang musengya. Tam nengke norok asken nyai tho goza. Nong besang wang dokor thol to es. Hangnai sin metropolitan no okong nusao. Kebang mat borok kebang ma hazar borok no. Bokok salangka. Kubunyo tripra zugro karun selaro berong berinjak thok no. Afrikaan mo kolok mang itu. Ngo okok kubunyo. Sini topa nai tok sini ya bekah maya bogana. Amen. Dalai maya gana bekah. Koni bagai kabar taku bokuro. Kaito ne hamari waising asuk jorang ka. O 30 years so. Kisi sa kompet lama hai kaito sung pep lana reka. Tago torui thanang na. Bahai ka torai ang jubing dana naituk mahai. Norok joto no koroksa barong naituk di binimong ki Jesus Kristo. Amen. Ya bakrok di kisah. Norok kabang mas serengta. Ang tini ba kisisa kok saka. Sini Believer Eastern Church sini je culture seng songsei de kasak jora. O culture no norok teu songsei torngat khai di. Nai di. Miaw Jepur sini His Holiness Metropolitan Thaikia. Norok bono rini sini culture ni tradition ri bai ka lam soka. Aro teu kabang ma kok nang uluf rengana. Sini do phau jora jara sini utal rok athokri rok thepalayo. Au borun phai sai tema abo Genesis chapter 14 ni sei. Abraham je fru sampai yang itu ka bo kai tu kong teng khai ja kai to neng ano hamari kotor na no. Bo kuslah hamari ang bahagia besar seger ke hamari na. Abraham no nok bisung di pater telangai. Nok ka buka punung sia kai ko naise ngai ja betamo saka wo bo saka athokri rok tal rok. Amen. Aba haino nini bong seperti ini. Tal ni mining tamo kesang beroro, sobranya kurne beroro, sobranya hamsang beroro. Amen. Ta Christmas ni al star, tahu Christmas fight dong ka. Seng belai besar ni osai bosong ni borok. Mau tamu ba? Mau tangka osai beke senamza. Berbagai sini culture. Seng Believer Eastern Church engka full gospel ti tong lero. Ono kaisa example ruana. Norong tito tangai norong lo pordi. Timothy pordi. Aro norong manai kok porok bai isa translate thaija isa juga ke sejak apa ni bagai se bororok bucimannya. Sini je sasak meni ko tito tam 1:7 tam saka norong mothani bokrok ro. Mothani bokrok nang ke hai nang nai. Okey, yang nasyik kebangun jago okok saja dong pasta jago okok saja tamke kok borok bai potri poket transfer saja kene se borok buciman ya abono juda ke sai thongo sabung ni chapter 20 ni arbo nang manai mothani bokrok na hangka hangke mohai nang nai tikni 1 ni 7 nok tai poridi artam saka mothani bokrok na hangke abo kok perlu sikya biaba abo ni English bai ke mohayo sawo khoroksa bishop na hangka hangke asol English ni Greek ni translate kajago khoroksa bishop na hangka hangke abo na English bai translate kakya khoroksa overseer na hangka hangke overseer mana bishop
tay asal original seijago episkopa mana bishop beri bagai sini motha sono asal ke kostok lay tuni dikati shirka yubi nai manka yes full gospel nini pastor tongnai potre ko tongnai hai bono bishop rongno Jisu Kristo bai bin sagar sami konjak ke sagar snanjak Jefferson orthodoxio online habuyo ke sengte lama karena ko krei modern warlo Christianity ko podre po ngi phaimano ketal ketalang tongmano pero orthodox ya pangorong tong ke sengte lama karena ko krei seng full gospel ti tongo tamke borro kaitun kok thaino buji manya kok borgo sijak tingalai dia borong original na itu kahke abo manai thango bori bagi sing balik ke pang kota kapang tako bokoro sini hi sone metropolitan sini bagai omo thano mosa kahan ki kalangka norong mucuk paidi kai torong ka ketha bin mo thang ka ketha tai bono pucuk pai kengeran ka ketha okorono mucuk klai hamar ya sari tongi hari sing bahasa lainnya ini haina hai sing thaningo kai ken kok te sanai rok tongo te sini minister ko kai tongo sang borno ya sar lai kena haina hai God bless you all. Dorong asuma akekia basing tong rati sini